Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito hoti, āhuti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vassalaka tiṭṭhāyeti. Evaṃ vutte bhagavā aggikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Nakvāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu, yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Koda no uppanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vipanandiṭṭhimāyāvī, taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo dapānāni hiṃsati, Yassa pāṇe dayā natthi, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo hanti pariruñjati, gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto, taṃ jaññā vasalā'ti. Gāme vā yadi vā araññe, yaṃ paresaṃ mamahitaṃ, theyyādinnaṃ ādiyati, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo have hīnamādāya, cujjamāno palāyati, na hi te hīnamatthīti, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo ve kiñci kamāmyatha, pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñci kamādeti, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo ve kiñci kamyatha, pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñci kamādeti, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo atthahetu parahetu, dhanahetu ca yo naro, sakiputto musābrūti, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā, dāresu paṭidissati, sā sāsampiyena vā, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ, pahūsanto na bharati, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti rāseti vācāya, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo attiṃ pucchito santo, anattāmanusāsati, paṭiccannena manteti, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ, mā maṃ jaññāti icchati. Yo paṭicchannakhammanto, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo ve parakulaṃ gantvā, bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā, aññaṃ vāpi vanibbakaṃ, musāvādena vañceti, taṃ jaññā vasalā'ti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite roseti vācā na chadeti, taṃ jaññāvasalo iti. Asataṃ yo dha pabbrūte mohena paliguṇṭhito, kiñcikkaṃ nicikiṃsāno, taṃ jaññāvasalo iti. Yo cattānaṃ samukkhaṃse parañcāmavajānati, na hi no sena mānena, taṃ jaññāvasalo iti. Rosako kadariyo ca pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, taṃ jaññāvasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ve anarāsanto arahaṃ paṭijānati, coro sabrahmake loke, esa kho vasalādhamo. Ete kho vasalā vuttā mayā vo ye pakāsitā, na jacchāvasalote, na jacchā hoti brāhmaṇo. Kammanā vasalote, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāko, mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Ādaññuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamārūhya, virajaṃ so mahāpathaṃ. Kāmarāgaṃ virajjitvā, brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi, brahmalokupattiyā. Ajjhāyaka kule jātā, brāhmaṇāmantabandhuno. Te ca pāpesu kammesu, ahiṃsamupadissare. Diṭṭheva dhamme gārayhā, samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti, duggaccā garhāya vā. Na jacchāvasalo Na yacca hoti brāhmaṇo kammanāvasaroti, kammanā hoti brāhmaṇo, evaṃ vutte aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekaparyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito hoti, āhuti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato vā āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vassalaka tiṭṭhāyīti. Evaṃ vutte bhagavā aggikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Na cvāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu. Yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Koda no uppanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro vipaṇaṃ diṭṭhimāyāvī taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo dapānāni hiṃsati, yassa pāṇe dayā natthi, taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti pariruṇḍati gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto, taṃ jaññā vasalo iti. Gāme vā yadi vā araññe yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyyādinnaṃ ādiyati, taṃ jaññā vasalo iti. Yo have hinamādāya chujjamāno palāyati, na hi te hinamatthīti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñci kamāmyatha panthasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñci kamādeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñci kamyatha panthasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñci kamādeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro, sakkhiputto musābrūti, taṃ jaññā vasalā iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu paṭidissati, sā sā sampiyena vā, taṃ jaññā vasalā iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ, pahūsanto na bharati, taṃ jaññā vasalā iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti rāseti vācāya, taṃ jaññā vasalā iti. Yo atthiṃ pucchito santo anattāmanusāsati, paṭiccannena manteti, taṃ jaññā vasalā iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ māmaṃ jaññāti icchati, yo paṭiccannakhammanto, taṃ jaññā vasalā iti. Yo ve parakulaṃ gantvā bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ jaññā vasalā iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpeva nibbakaṃ, musāvādena vañceti, taṃ jaññā vasalā iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite, roseti vācā na chadeti, taṃ jaññā vasalā iti. Asataṃ yo da pabbrūte, mohena paliguṇṭhito, kiñcikkaṃ nijigiṃsāno, taṃ jaññā vasalā iti. Yo cattānaṃ samukaṃse parañcāmavajānati, na hi no sena mānena, taṃ jaññā vasalā iti. Rosako kadariyo ca pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, taṃ jaññā vasalā iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, taṃ jaññā vasalā iti. Yo ve anarāsanto arahaṃ paṭijānati, coro sabrahmake loke, esa kho vasalādhamo, Ete kho vasalā vuttā mayā vo ye pakāsitā, na yacchā vasalo te, na yacchā hoti brāhmaṇo. Kammanā vasalo te, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāko mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamāruhya virajaṃ so mahāpathaṃ. Kāmarāgaṃ virājetvā brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi brahmalokupattiyā. Ajjhāyaka kule jātā brāhmaṇā mantabandhuno. Te ca pāpesu kammesu ahiṇhamupadissare. Diṭṭheva dhamme gārayhā samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti duggaccā garhāya vā. Na yacchā vasalo te, na yacchā hoti brāhmaṇo. Kammanā vasalo te, kammanā hoti brāhmaṇo. Evaṃ vutte aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito hoti, āhuti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vassalaka tiṭṭhāyeti. Evaṃ vutte bhagavā aggikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Na cāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu, yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Ko dha no upanayica Pāpamakkhi ca yo naro vipanandiṭṭhimāyāvī, taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo dapānāni hiṃsati, yassa pāṇe dayā natthi, taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti parirundhati gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto, taṃ jaññā vasalo iti. Gāme vā yadi vā araññe yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyyādinnaṃ ādiyati, taṃ jaññā vasalo iti. Yo have hinamādāya chujjamāno palāyati, na hi te hinamatthīti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñci kamāmyatā pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñci kamādeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñci kamyatā pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñci kamādeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro, sakkhiputto musābrūti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu patidissati, sā sā sampiyena vā, taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ, pahūsanto na bharati, taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti roseti vācāya, taṃ jaññā vasalo iti. Yo attiṃ pucchito santo anattāmanusāsati, paṭiccannena manteti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ mā maṃ jaññāti icchati, yo paṭiccannakammanto, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ Tañjaññā vasalā iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vanibbakaṃ musāvādena vañceti, tañjaññā vasalā iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite roseti vācā na chadeti, tañjaññā vasalā iti. Asataṃ yo dappabrūte mohena paliguṇṭhito, kiñcikkaṃ nijigiṃsāno, tañjaññā vasalā iti. Yo cattānaṃ samukaṃse parañcamavijānāti, na hi no sena mānena, tañjaññā vasalā iti. Rosako kadariyo ca pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, tañjaññā vasalā iti. Yo buddhaṃ paribhāsati athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, tañjaññā vasalā iti. Yo ve anarāsanto arahaṃ paṭijānati, coro sabrahmake loke, esa kho vasalādhamo. Ete kho vasalā vuttā mayā vo ye pakāsitā, na jacchāvasaloti, na jacchā hoti brāhmaṇo. Kammanāvasaloti, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāko mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Ādaññuṃ tassupaṭṭhānaṃ khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamārūhya virajaṃ so mahāpathaṃ. Kāmarāgaṃ virajjitvā brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi brahmalokupattiyā. Ajjhāyaka kule jātā brāhmaṇāmantabandhuno. Te ca pāpesu kammesu ahiṃhāmu upadissare, diṭṭheva dhamme gārayhā, saṃparāye ca duggatiṃ. Na te jāte nivārete, duggaccāgarahāya vā, na jacchāvasalote, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanāvasalote, kammanā hoti brāhmaṇo, evaṃ vutte aṅgikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama, nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.